Nah, ini ada kopi hitamnya, terus itu ada bakpao anget, satu biji 2000. Ini perbaikan jalan raya, tepatnya di Desa Piono, Kecamatan Ngombol, Kabupaten Purworejo. Ini pekerjanya ibu-ibu atau wanita. Inilah pekerja keras anti sambat. Ini kalau ke sana arah ke Purworejo ini ibu-ibu semangat banget kerjanya. Luar biasa ini. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore untuk saudaraku semua dimanapun berada. Semoga kita dan keluarga selalu diberi kesehatan, dipanjangkan umurnya, dan dimudahkan segala urusannya. Bagi yang sakit selalu gembar doakan semoga cepat sembuh dan dapat beraktivitas seperti biasa. Oke, dulurku kabeh, pagi menjelang siang hari ini kembar reading santai di Desa Kembar ini, Desa Piono, Kecamatan Ngombol, Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah, Indonesia. Oke saudaraku, ini kembar memasuki jalur yang ditambal, diperbaiki. Jalur alternatif menuju ke kota Purworejo. Oke saudaraku semua, lanjut bersama kembar untuk melihat perbaikan atau penambalan pengaspalan jalan alternatif dari desa menuju ke kota. Inilah suasana saudaraku di perkampungan, di pedesaan. Dan kebetulan ini tepatnya masih musim kemarau, udah hampir 7 bulan ini nggak ada hujan, jadi agak gersang kelihatannya. Ini ada para pekerja dan aspalnya dibakar biar mencair seperti suasananya. Nah ini saudaraku, pengerasan jalan aspalnya direbus. Nggih, Bu. Ini para pekerjanya masih beristirahat. Ini berarti di Desa Piono RT 3. Ini Desa Piono, saudaraku. Ini desa tempat kelahiran kembar. Ini ada perbaikan jalan, lagi pengaspalan. Suasana di Desa Piono di sore hari. Ini balai desanya. Ini ada ruko-ruko untuk jualan. Komplit, kalau malam ada angkringannya itu sebelah tengah sana. Ya ono bakul bakpao barang iki. Bakpao. Anget. 2000. Segepira, Bos? Bakpao anget 2000. Ruang Balai Desa Piono ada acara belajar bersama di KKN
UNZ, itu sekolahan SD Piono.